maman, tu es là. Ah, je me lève. On y va. Bienvenue dans le wagon. La roulotte. Avec cette belle roulotte, je voyage de village en village, de place en place. Je suis un vendeur de lune. Ouais. Serviteur de secrètes créatures. Tourne, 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 tourne encore, tourne la bobinette. Ouais, ouvre. Ouais. Bravo Iris. Super.